At one point during the Lord Buddha's time, Venerable Devadatta suggested to the Lord Buddha that the Buddhist monk should not consume any kind of meat at all. The Lord Buddha did not agree for fear that it would make it difficult for the Buddhist monks to obtain food. However, he did forbid the Buddhist monk to consume the meat he knew, saw, or heard that it came from an animal killed specifically for his consumption. The offering of food. The person offering food to the Buddhist monk should show his respect for the Buddhist monk by removing his shoes and his hat. He can either kneel down or stand up during the food offering, depending on circumstances. He should be appropriately dressed. Ladies should not wear clothes that are revealing, tight, or thin. Before the approach of the Buddhist monk, the person can hold the food to be offered above his head in order to make a resolute wish. Once the Buddhist monk comes to stand still in front of the person and open his alms bowl, the person is to carefully place the food inside the Buddhist monk's alms bowl. The person is not to converse with the monk or ask him what kind of food he prefers. After the food is offered, the person is to put his palms together as in namaskar in order to receive the monk's blessings. While receiving the blessings, the person can dedicate his earned merit to departed loved ones and make a resolute wish for success and prosperity. At the end of the blessings, the person is to say sadhu. The Buddhist monk's livelihood is made possible by the requisites offered him by the laity. It is the duty of the Buddhist monk to spend his time studying, understanding, memorizing, and practicing the Lord Buddha's teachings so that he can pass the knowledge on to the laity. The Lord Buddha's teachings, or the Dhamma, is about truth. Hence, it is precious. It is passed on from the Buddhist monk to the lay people to serve as their refuge. Therefore, it is the Buddhist's duty to offer food to the Buddhist monk daily. It is one important way for the lay people to earn merit. At the same time, the Buddhist monk can use the energy derived from the lay people's food to undertake ever-increasing self-training, such that he will become increasingly purer physically, verbally, and mentally, and so that he can continue to propagate the Lord Buddha's teachings and spread peace to every corner of the world. Meditation. Meditation is indication of mind being still, not wandering. It makes you feel peaceful, comfortable, happiness. Why meditate? Our brains are at work 24 hours a day, even when we rest. But if the brain does not get rest, the result is stress and anxiety. That's why we need meditation so the brain can relax. However, meditation has many other benefits as well. Meditation helps to learn better. Our brains have 4 types of waves. Beta waves. Beta waves function in situations of chaos and cause low efficiency in learning. Alpha waves are activated in the brain in calm conditions, so we are ready to work efficiently with a very happy and creative mood. Theta waves, state of the brain is half asleep and half awake. Delta waves. The brain is in deep sleep state and wave frequency is minimal. Meditation can help reduce the frequency of brain waves, make a better performance, improve memory, reduce tensions, and enable more creativity. Meditation makes your skin better. Meditation will stimulate the secretion of growth hormone, makes the skin radiant and young looking, reduce tensions, eliminate free radicals, the cause of aging, and improve personality, confidence, and appetite control. Meditation helps to improve our health. Meditation makes the white blood cells stronger, creating better immunity. Treatment of serious diseases such as cancer, heart disease, and dermatitis improves. It also leads to a good mental as well as physical health. Here's how to meditate. Sit cross-legged. The right hand over the left hand is placed on the lap comfortably. Close your eyes gently. Relax every part of the body. Release your mind.
We should meditate at least 15 minutes a day. That's how your brain will be ready to relax and work efficiently. Dedicating merit to others. The practice of dedicating merit only exists in Buddhism, so it's vital that we first understand the following two concepts. 1. There is no way to earn a living after death, both in the states of happiness or the states of unhappiness. Happiness in life is due to one's merit. 2. Merit is a pure energy that leads to happiness and success in life. Merit can be accumulated, similar to the way electricity is recharged and stored in batteries, and it can be dedicated to those who have passed away. The first historic account of merit dedication occurred during the Lord Buddha's era. One night, King Bimbisara heard a strange sound that startled him. So he asked the Buddha and came to learn that it was a sound made by a deceased relative who had been reborn as a beta, or hungry ghost, and was now seeking merit. The king performed a great offering of food and clothes to Buddha and his disciples and dedicated the merit. The merit immediately transformed the hungry ghost into a celestial being. This is an example of how merit can be transferred by those who are living to relatives who have passed away. When we perform good deeds, merit arises. Important factors that will allow merit to reach our relatives. 1. The recipient must be in a state that is possible to receive the merit. Those who have been reborn as celestial beings, hell beings, hungry ghosts, or animals are able to receive merit, while those who have been reborn as humans are not able to do so. 2. There must be a person to perform the meritorious deeds and to dedicate the merit earned. 3. A proper fertile field of merit must exist to ensure that the merit provides the most benefit to the recipient. 2 methods of dedicating merit. 1. Pouring ceremonial water. After performing a wholesome deed, as the monks are giving the blessing, raise the water flask to pour a continuous stream of water into the vessel. This is an ingenious method because the dedication of merit to our deceased relatives requires us to be concentrated and undistracted. 2. Meditating and reflecting on the merits as we recall the names or appearance of relatives or individuals whom we wish to dedicate the merits to specifically. We can dedicate merit to others in general as well by declaring Itang me yatinang hotu sukita hontu yatayo, which means, may this merit be transferred to my relatives. May they all be blessed with happiness. Recipients of merit dedicated can be categorized into 3 groups. 1. Parents, relatives, and teachers. We can do so by recalling their full names. 2. Those we have wronged against in the past. We can make an earnest wish to have all the negative karma resolved. 3. All other living beings. When we dedicate merit to our relatives, our merit does not become reduced. This is similar to the way a candle is used to light up many other candles.
the brightness does not dwindle. However, the overall brightness is amplified. From another perspective, when we pass away, we cannot be certain that our relatives will have the time and opportunity to make merit and dedicate it to us. Therefore, we should accumulate as much merit as we possibly can while we are alive. History of บูชาข้าวพระ บูชาข้าวพระ or food offering to the Lord Buddha is a long-standing tradition that has been passed down in Thailand. Wat Pratamagaya also practices food offering to the Lord Buddha as a meritorious ceremony every first Sunday of each month. Food offering to the Lord Buddha is regarded as a great merit, as the Lord Buddha has announced that the merit from dana, or giving, bears fruition. Even giving food to animals bear fruition up to 100-fold. Giving necessities to those who possess no precepts bears fruition up to 1,000-fold. Giving food who have precepts bears fruition up to 1,000,000 times. Offering necessities to those who do not follow the Buddhist practice yet possess mental absorptions or jhanas, who are free from the influence of sense desire, will bear fruition up to 1,000,000 aeons. Offering necessities to those who engage in Buddhist practice for the purpose of becoming a Sotapanna bears fruition up to a asankhya amount of aeons. Offering food to Sotapanna bears even greater fruition. Offering food to those who engage in Buddhist practice for the purpose of becoming a Sakitagami bears even greater fruition. Offering necessities to Sakitagami bears even greater fruition yet. Offering necessities to those who engage in Buddhist practice for the purpose of becoming an Anagami bears even greater fruition. Offering necessities to an Anagami bears even greater fruition. Offering necessities to those who engage in the Buddhist practice for the purpose of becoming an Arahant bears even greater fruition. Offering necessities to Arahants bears fruition of immeasurable multitudes. And offering necessities to Pacceka Buddha and the Lord Buddha increases the magnitude of the merit immeasurably. Therefore, having the opportunity to perform dana or offer alms and making merit to the Lord Buddha is a great opportunity that is hard found. Those who are fortunate enough to have the opportunity are even rarer. This merit will provide us sufficient wealth for innumerable lifetimes. Therefore, this knowledge has existed since the age of the Buddha and continues to be passed down after he has entered Parinibbana. Arising from the material body is the Dhamma body that connects to Nibbana. However, those who wish to receive merit are able to have a Buddha image representing the Dhammagaya instead. While having a Buddha image representing the Lord Buddha and preparing and offering food may not literally bring him food, as the Lord Buddha has already passed away, nor be offered to his Dhamma body, nor is it literally offered to him in Nibbana, yet because of the conditions of having a ceremony, we call this type of offering as an intention and is a type of offering that has been traditionally passed down by generations. In regards to Varpatamagaya's ceremony and offering food to the Lord Buddha, it is considered a grand event that bears its own history. หลวงปู่วัดปากน้ำปาสีเจริญพระมงคลเทพมุนีโสจันทสโร rediscoverer of Disha Dhammagaya, having sacrificed his life to attain the Dhamma, realizing the truth of the world and life,
then researched the Visha Tamakaya method to the fullest. He then disseminated and taught Visha to his disciples, guiding them to attain the Tamakaya. One of those disciples was Kunyai Chan Maharatana Ubasika Konopyum. Another was Kunyai Tongsuk Samdang Pani, the teacher who taught Kunyai Chan the method of Visha Tamakaya from the start and brought her to nunhood at Wat Pak Nam, along with being an influence of many good virtues for Kunyai. Until one day, Kunyai Chan recalled a story during Songkran, Thai New Year in the year of 1947, where Wat Pak Nam hosted a ceremony involving decorating a jadea constructed of sand with flowers and flags in homage of the Lord Buddha. Kunyai Tongsuk at the time joined the ceremony, reflected on the occasion, and thought, "We pay homage to the Lord Buddha with a sand jadea, yet it does not reach him. But what if we offered this jadea to the celestial jadea possessing Buddha relics, located in the second level of heaven?" She then sat in meditation to find whether this method may give fruition, and in fact found out to her pleasure that she was able to indeed. She recounted her offering to Kunyai Chan and how she was able to offer the sand jadea as homage to the Buddha relics contained in the celestial jadea named Julamani, and encouraged her to try on her own. Kunyai Chan then sat in meditation to test out as a meditator. At that time, there was an offering table bearing flowers and incense, which she mentally placed at the center of her body and purified it according to the method of Visha Tamakai, and offered it to the same celestial jadea. Kunyai found that she was able to take the same offering, making this the very method used to pay homage to the Lord Buddha from then on. When it occurred to Kunyai that monks would chant to offer food to the Lord Buddha before their meal, she wondered, "Monks chant before each meal to offer food, but as for me, I am a nun. Would I be able to offer food to the Lord Buddha in Nibbana in the same way?" Kunyai then arranged the food neatly in front of her and sat in meditation, placing this well-arranged meal at the center of her body and purified it to be crystal clear, offering it to the Lord Buddha in Nibbana. It was by learning from Longpu Wat Pak Nam that she was able to conduct such a method. Kunyai tried on her own and invited Kunyai Tongsuk to join her. She later informed Longpu Wat Pak Nam about their offering, and Longpu rejoiced in their merits. This is how an offering truly reaches the recipient. This is how one's offering directly reaches the Lord Buddha in Nibbana. In offering alms to the Lord Buddha bears immeasurable merits, and having merits made to the correct persons. Making merit to the countless Buddhas in Nibbana, therefore, is a great merit. Kunyai has a resolution to follow Longpu and release all living beings from the cycle of samsara towards the utmost Dhamma. Such resolution requires great merit. Therefore, with good intention and metta, she allows her disciples to partake in the great merit and bring forth the tradition of offering food to the Lord Buddha. Since the founding of Wat Pratamacaya, our temple has set the tradition to be the first Sunday of each month, never having missed a ceremony. Making an offering that reaches the Lord Buddha requires attaining the Tamakaya within, just as Kunyai Chan attained. However, in having an offering, closing our eyes and imagining the food in front of us at the center of our body, offering to the Lord Buddha using our mind. As we have not yet attained the Visha Tamakaya, we are not yet able to offer food directly to the Lord Buddha. It is an intention to offer food to the Buddha, yet having the intention and wish to offer still bears merit. Or offering food to a Buddha image as our ancestors have done, which still bears great merit.
Usually, the food we eat turns to strength for us to use towards good or bad deeds, depending on our thought and mind. Therefore, if we eat good and maintain a clear mind, that becomes strength to do good deeds. Traditionally, our ancestors say that this food we consume becomes heavenly food. Yet, if we consume it with a clouded mind, filled with rage and vengeful thoughts, we may end up using the strength gained from the food to do bad deeds. Even though ancestors call it heavenly food, we gain no benefit from eating it, whether for our body or life, and instead develop unwholesomeness in character. Considering this, the merit gained from Busha Kapra is generous when we offer with a clear mind and in refuge of the Lord Buddha, making our mind become more radiant. When our mind is with the triple gem that we highly venerate, our mind becomes acquainted with the purity, becoming radiant. When our mind becomes radiant, our body, speech, and mind are conducted accordingly. Secondly, when the mind is radiant, the mind becomes attached to the Buddha within, or the center of the body. How we engage in our meditation practice depends on our consistency during our sitting and outside of our sitting. Consistency allows for our meditation to progress quickly, not only during our meditation sessions, but when we are on our daily routines. With each scoop of food we take, we imagine it as a Dhamma sphere within, maintaining our practice thoroughly. Thirdly, engaging in Busha Kapra allows for us to have sati, or consciousness, and sampajanya, or mindfulness. Because according to Buddhist practice, 3 to 4 mouthfuls until we are full means that we are already full. It requires consciousness and mindfulness to be aware of this fact. When we eat and make choices about our diet, it requires sati sampajanya for everything. When we make an offering of Busha Kapra before our meal, even if it is a wish to make an offering, we still gain fruition from this intention. It allows for us to have clear consciousness, be scrupulous and thorough, and be investigative in studying Dhamma. It allows for us to train oneself with great progress. Therefore, regardless of how one conducts their offering to the Lord Buddha, it brings great merit either way. However, if we are able to meditate and make an offering directly to the triple gem within, to learn the art of Visha Tamagaya, we will earn tremendous merit. Otherwise, we are able to join Busha Kapra ceremony at Wat Pratamagaya and participating centers every first Sunday of the month. By joining the ceremony, we take part in the great merit of those who are able to make a direct offering to the Lord Buddha's in Nirvana, earning us a part in this meritorious event. How meditation helps in your career. Do you have a problem or stress from your work? On the way to work, you might get caught in a traffic jam causing you to be late. If you avoid the traffic by using public transportation, you might not feel comfortable. And when you're at work, you might have a problem with your coworkers, clients, or even with your boss. When you have to make a difficult decision, are you sure you can make it confidently? Do you feel unhappy with your current routine? Meditation can help you manage stress and feel happier. Stress, anger, and unhappiness can destroy brain cells. They will reduce brain efficiency. On the other hand, meditation helps to increase brain cells, resulting in a better performance and a good mental health.
According to scientific research, meditation helps to increase serotonin. It makes you relax, happy, and more creative. Stimulating the parasympathetic nervous system helps you calm down, reduce stress, and decrease metabolism, which helps decrease damage to your health, so you will live well and stay young looking. Meditation can help you distinguish between your professional and personal selves, quickly adjust your mood in a stressful situation, accept others' comments, be ready to solve problems and take responsibility, make smart decisions faster, and become more creative. All this helps your emotional health. You will be joyful and become everyone's sweetheart. Here's how to meditate. Sit cross-legged. The right hand over the left hand is placed on the lap comfortably. Close your eyes gently. Relax every part of the body. Release your mind. We should meditate at least 15 minutes a day. That's how your brain will be ready to relax and work efficiently. Meditate today and meet the new you. Making resolutions. Having goals in life is very important. If we have goals, our daily actions, speech, and thoughts would go towards achieving those goals. People in general regard the making of resolution as a process of lamenting our suffering to something sacred and asking for things we want, or for life to proceed smoothly and effortlessly towards our goals without hindrances. Many tend to view individuals who make resolution as foolish and illogical. Therefore, we should first clarify that making resolution is not about asking for something. Making resolution is a way to stay locked in to our goals until they're achieved. It is a compass for our life and mind, and it strengthens our mental fortitude. It's a way to prepare ourselves and to live life in order to achieve our goals, while using merit that we have accumulated in the past as the driving force. For example, when we plan to travel to a place far away, we must prepare the car, fuel, map, etc. To obtain these things, money is required. Money in this case can be compared to merit that can be accrued by doing good deeds, for example, giving, helping others, upholding the precepts, or meditating. We then make a resolution using our accumulated merit to help us to be healthy, intelligent, and sufficiently wealthy in order to live a carefree life, a virtuous life that allows us to perform more wholesome deeds and accumulate more merit until we achieve life's ultimate goals, eradicate defilements, and attain true happiness. Merit will give its effects when it's time, whether we make a resolution or not. However, if we did not make a resolution and carefully design a blueprint, when the merit fruits, it may not support our effort to do wholesome deeds. We may be endowed with a strong, healthy body, wealth, and intelligence, but if these things are used to commit evil deeds, it would completely go against our life's goals. Accumulate merit, dana, sila, samadhi. Make resolutions using the merit, health, wealth,
intelligence, with an emphasis on life's goals. Lead a comfortable life and be able to perform even more merit. Achieve life's goals. Steps in making resolution. Sit in a half lotus position or comfortably in a chair. Softly close your eyes as if you are about to fall asleep. Relax every part of your body so that it's free from tension. Adjust your sitting position so that you feel relaxed. Allow your mind to come to a standstill by gently letting it rest at the center of your body. Reflect on the merit or images of the wholesome deeds that you perform so that your mind is radiant and relaxed. Link the merit that we have accumulated in the past with what we aspire. Make sure your mind is still. May I invite everyone to pay homage to the Buddha image together. Bow, bow, bow. May I invite everyone to pay respect to the presiding venerable and the monastic community together. Bow, bow, bow. Now it's Dhammagaya time, time to practice meditation in order to attain Dhammagaya, which already exists within all of us. Dhammagaya is the supreme refuge for all of us. Nothing else is comparable. Therefore, now on, I would like to invite everyone to chant together in homage to the Triple Gem. Yamahang Samma Sambuddhang Yamahang Samma Sambuddhang Bhagavantang Saranang Khato Bhagavantang Saranang Khato Imina Sakarena Imina Sakarena Tang Bhagavantang Abhipuchayami Tang Bhagavantang Abhipuchayami ข้าพเจ้าบูชา We บัด all นี้ venerate the Lord Buddha, the fully self-enlightened one. We all take him
as our refuge, who can end sufferings through this worship. หังสวาขาตัง ยะมหังสวาขาตัง ภควตาธัมมังสรณังคโต ภควตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัด We นี้ all venerate the Dhamma well expounded by the Lord Buddha. We all take Dhamma as our refuge, which can end dangers through this worship. หังสุปฏิปันนัง ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ทังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัด We all นี้ venerate Sangha, the well practicing monks. We all take Sangha as our refuge, which can end illness through this worship. อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Bow วาคาโตภะคะวตาธัมโม สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามิ bow ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนามามิ bow อันนมยังบุตสาภะคะวะโตวะภาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ กาสา อัจจโยโนพันเต ปัจจโยโนพันเต อัจจคมา จักขมาย ะถาภาเล ยะถาภาเล ยะถามุลเห ยะถามุลเห ยะถาอกุสเล ยะถาอุสเล เยมยังกรัมหา เยมยังกรัมหา เอวังพันเตมยัง เอวังพันเตมยัง อัจจโยโน ปัจจโยโน ปฏิคันหาทา ปฏิคันนาทา อายติงสังวรายามะ อายาติงสังวรายามะ ข้าพระพุทธเจ้าขอวโร we would like to take this opportunity due to mental, verbal, and physical misdeeds made upon the Buddha, Dhamma, and Sangha. In any cases, as we all were deluded with defiled minds to abuse of the Buddha, Dhamma, and Sangha. May the Buddha, Dhamma, and Sangha
Forgive all the abuses to all of us from this day forth. All of us will be more careful and considerate with body, speech, and mind from this day onward. Ukasa. We all humbly invite the Lord Buddhas who attained enlightenment in the past, more countless than the sand grains in the four oceans, and all the Lord Buddhas yet to be enlightened in the future, and all the Lord Buddhas enlightened in the present time. May the Lords manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind of ours at this moment in time. Ukasa. We all humbly invite the ninefold supramundane Dhammas in the past, innumerable of them, and the ninefold supramundane Dhammas in the future time, and the ninefold supramundane Dhammas in the present time to manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind of ours at this moment in time. Ukasa. We all humbly invite the enlightened and mundane Sangha in the past, innumerable of them, and the enlightened and mundane Sangha in the future, and the enlightened and mundane Sangha in the present time to manifest themselves through eyes, ears, nose, mouth, body, and mind of ours at this moment in time. May the power of the Buddha, the Dhamma, the Sangha, of my teachers and preceptors, of my parents, of generosity and precepts, of renunciation and wisdom, of perseverance and patience, of truthfulness and resolve, of loving kindness and equanimity that we have accumulated throughout countless lifetimes, that we have cultivated in the present time, from childhood, remembered or forgotten,
May the power of merit and perfections secure all of us. May all of us attain enlightenment at this present moment in time. May all of these become the foundation of Nibbana. Bow, bow, bow. After we have chanted in homage to the Triple Gem, from now on, let us make good intentions to the path of Nibbana. Every one of us sit cross-legged with the right leg on top of the left leg, the right hand on top of the left hand, the right index finger touching the left thumb. Place your hands on your lap comfortably. Close your eyes gently. Be comfortable. Just like you were going to sleep. Close your eyes comfortably. You don't have to completely close your eyes. Leave a bit of space. And relax every muscle in your body. Feel comfortable throughout the whole body. Don't overlook this part. You have to adjust your sitting position to be the right proportion. Your body must be relaxed. The whole body. And make your mind cheerful, joyous, clean, pure, and clear. Be worry-free with everything else. It doesn't matter what it is, be it people, animal, material, business, work, home, study, family, or whatever that is beyond this meditation practice. Just let go of everything for now. Let go of everything. And unite your mind to be within the body. Stop your mind softly, lightly, and comfortably. Relax. At the seventh base, at the center of the body, which is in the middle of your stomach, 2 finger widths above the navel. This is the position that every Buddha attained enlightenment, with the beginning point at the seventh base at the center of the body. His mind was still when he abandoned everything else.
It was still at this point the nonsensical matters of life cannot end sufferings. It adds more problems to life actually. Going through these obstacles repeatedly in the cycle of birth, in the three realms, especially the last realm, he was bored with that kind of life. So when he abandoned everything, his mind was still at this point, the seven bays at the center of the body. Every Buddha did the same thing, not even one exception. Including the lone Buddhas and all the Arahants who were normal people like us, but they accumulated perfections and merit repeatedly, the 30 perfections. So their mind stopped at this point. Once it's in the right proportion, it moves inward, just like the mind was moving away from the crude physical body to spaciousness, like a spaceship leaving the earth to the outer sphere. So his mind was still and fell downward to the center, and a Dhamma sphere rises up. It's a clear sphere. At least it's as clear as water or ice cube, or as clear as mirror, as clear as diamond, or even clearer, round in shape, like a crystal ball. The small size is like a star in the sky that we can see with our physical eye. The medium size is like the full moon, and the big one is like the midday sun, or even bigger. It's as bright as the midday sun, but it's clear and cool, just like the full moon. This is only the comparison. But in fact, nothing can be compared with the brightness within. It's clear and cool to the eye, cool to the mind. It comes with happiness, the great happiness that you haven't experienced before, the happiness that they hadn't experienced before either. Be they emperors with imperial wealth, with all the external enjoyment, but that didn't give them the full satisfaction. Is the happiness that is endless. It comes with the purity of the mind, the clean mind, being clean from all defilements and hindrances, all the senses, all the earthly feelings are gone. It comes with happiness, cheerfulness, liveliness, and the mind is steadfast. Be still,
not wandering, not scattering จะก่อ anywhere ตัว else. ฟอร์มตัว It will form itself เป็นดวงใส as a clear ๆ sphere แล้วก็ยึดนิ่งลงไปตรงกลาง and being still at the center of that clear sphere, ซึ่งท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรค which they call the first ปฐ sphere. มมรรคไอ้ดวงธรรมานุปัสสติปัฏฐาน จะอยู่ตรงนี้แหละนิ่งใส It is still at this point, บริสุทธิ์ clear and pure. อริยมรรคมารวมประชุมกันตรงนี้เป็นมรรคสมังคีรวมกันมันนิ่งถูกส่วนใจก็เคลื่อน Once it's in the right proportion, the mind moves inward to another เพิ่ level, มขึ้นไปเรื่อย more refined ๆในแนวดิ่งลงไปแต่ขยาย in downward ไป direction, but expanding around the body. แล้วก็ไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ภาย And ใน you see things that ที่สลับ you ซับ didn't ซ้อน realize that กัน they're there, เป็นชั้นๆเข้าไป the complications of layer after layer, ตั้งแต่ดวงธรรมในดวงธรรม from คือ Dhamma ดวง sphere ศีล within ส Dhamma มาธิ sphere, ปัญญา Sila วิมุตติ sphere, ญาณทัศนะที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน all the spheres are และก็มี overlapping กาย each ใน other กาย within, ซ้อนๆกันอยู่ and body เป็น within ชี body วิตภายใน is the inner life ที่ประเสริฐเลิศกว่าชีวิตภายนอก that is more excellent than the อยู่ external ในอ life. ริยบทของสมาธิ All the inner bodies are in the sitting หัน meditation หน้าออก posture, ไปทางเดียวกับตัวเรา facing นี่แหละ the same way เป็นกาย as ใน you กาย do. It's body within body, กายในกายภายนอก แล้วก็ body มี within กายใน external กาย body, ภายใน and ซ้อน body ๆกัน within อยู่ inner body, กา overlapping ย each ภายน other. อกจึงเปรียบเสมือน The external body is like a เป็น shell บ้านเรือนให้กายภายในอาศัย or a อยู่ home of the inner body, แล้วก็ต่างก็เป็นเปลือกเป็นแก่นเข้าไปเป็นชั้นๆครับ and each body is a shell to ตั้ the งแต่กาย inner มนุษย์ละเอียด body, from ที่ซ่อนอยู่ใน refined กลางกายมนุษย์หยาบ กา body ยทิพย์ซ่อน in อ the ยู่ crude ในกลาง body, กายมนุษย์ละเอียด celestial body กาย in รูปภพ refined body, ซ่อนอยู่ในกลางของกายทิพย์ Rupa Phom at the กา center ยรู of ปภพซ่อนอยู่ celestial กลาง body. กายรูปภพ The next one is Arupa Phom body, กายธรรมโคตรภูซ่อนอยู่ในกลางกายรูปภพ Kodapu, กายธรรมปโสดาบัน the ซ่อน Soda อยู่ในกลาง Bandama กาย body, ธรรมโคตรภูกายธรรมพระสกิทาคามีก็ซ่อนอยู่ในกลาง Pasakita กาย Kami ธรรมโส Dhamma ดาบัน body, กายธรรมพระอนาคามี the Anakami ซ่อนอยู่ใน Dhamma กลางกายธรรม body, พระสกทาคามีกายธรรมพระอรหันต์ Pa ซ่อน Arahat อยู่ในกลาง body, กายธรรมพระอนาคามี overlapping Pa Anakami ซ่อน body, กันเป็นชั้นๆเข้าไป overlapping each other มีกายหยาบ in มี pairs, กายละเอียด the แต่ crude กายม and นุ the ษย์หยาบ refined กาย ones, มนุษย์ละเอียดกายทิพย์หยาบทิพย์ละเอียดเป็นก็คู่กันไปอย่างเนี้ยซ้อนๆรวมแล้วได้ they 48 overlap กาย each other in pairs, 18 bodies ทา in งมรรค total. ผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันอย่างนี้เขา This ทำ is the กันอย่าง path นี้ of Nibbana. พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย All ต่า the งทำ Buddhas แบ and บนี้ Arahants did the same thing จนกระทั่งไปถึงกายสุดท้าย until they attain ที่ the หมด last จด body จากสัพพะกิเลสทั้งหลาย that is completely free from กิ all เลสอาสวะ defilements, ในตระกูลความโลภโกรธหลงอะไรต่างๆที่มีชื่อ be เรียก free from greed, แตกต่าง anger, กันไป and อย่างความ delusions, หยาบและละเอียดของกิเลสนั้นนะถูกขจัด
both ไป crude จนหมด and สิ้น refined defilements, all of them สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ are เหลื discarded อแต่กายตาม totally, ผล remaining with หน้าตัก20 Arahat วา body, 20 วา 20 wa in breadth and เป็น height. กายที่หลุดพ้นจากกรอบ It's the body that is วิชา free, ที่พยา that บา is ลบัง out คับให้ of the frame เวียนว่าย of ตายเกิด ignorance อยู่ that ใน is forced by ทั้ง Mara สาม to be in the วน cycle of เวียนกั birth, นอย่างแบบผู้ไม่มีความรู้เลย the rebirth of ที่ the เรียกว่าวิ ignorant ชา ones, ครอบงำอยู่ ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต not knowing the truth of แบบ life, ผู้ไม่รู้อะไรเลย เวียนตายเวียนเกิด being อยู่ ignorant, ในภพทั้งสาม being reborn คือกามภพ in รูปภพ many lifetimes in the 3 วนเวียน realms, อย่างนี้ซ้ำๆซาก revolving in this cycle of ๆชีวิต birth ที่เสื่อมสลอ repeatedly. ดมีไป The life in the เพราะ cycle ย่อม of มาด้วย birth กฎแห่ง is กรรม harmful because it's ส่งผล controlled และเหยียบ by กิเลส the law of บัง karma. คับให้มนุษย์สร้างกรรม และก็มีวิบากกรรมเป็นผล with bad มีภพ consequences ภูมิ as a result, รองรับ แล้วก็คร supported องด้วย by อวิชชาคือความไม่รู้ unwholesome realms and ไม่ being รู้เรื่องตัว covered เองยังไม่ by รู้อะไรเลย ignorance, แต่ท่าน not knowing that รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย แต่หาผู้ you รู้ don't ไม่ know ได้ anything else, หรือแสวงหาความรู้ที่จะทำให้รู้แจ้ง ก็ได้ trying ยา to ก seek the true knowledge, จึงเวียนตายเวียนเกิดกันอยู่ but it's difficult. ในภพทั้งสาม That's why we are โอกาส being มี reborn มีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า until the ซึ่ง birth แต่เดิ of มก็ a เป็นปุถุ Buddha ชน คนมีกิเลสหนาปัญ who ญายา was a ว เช่นเดียวกับ normal เรานี่แหละ person just like แต่ us, ค่อยๆสั่งสมบุญบารมีพัฒนาตัวเอง but he developed ไป himself เรื่อย and ๆ นับ accumulated ชาติไม่ถ้วน โดย perfections มีมโนปณิธานอย่าง in เดียว many ที่จะเป็น lifetimes พระสัมมา with สั a มพุทธ true เจ้า goal to คือ become a Buddha. อยากจะค้นพบวิธีการ He wanted to find ที่ the จะหลุดพ้น methods and ways to be จาก free การเวียนว่ายแต่เกิด from being ใน reborn ภ in พ the ทั้ง cycle สาม of นี้ birth แล้วก็ in ห the ลุด three ออก realms จากกรอบวิชานี้เนี่ยด้วยตัวพระองค์เอง and to be free เมื่อ from this พ frame. บแล้วบรรลุธรรมแล้ว And once he พิ attained สูจน์ the ได้แล้ว Dhamma with แจ่ม certain แจ้ง proof, แล้วก็จะนำมาถ่ายทอด with true knowledge, แก่สรรพ he สัตว์ passed ทั้งหลาย on the knowledge เพื่อจะได้ to living beings หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ so that they ดั could บ be ทุกข์ free ได้ from คนใน defilements ภายใน and วัฏ be สงสาร free เช่นเดียวกับพระ from องค์ได้ sufferings as well, to be free เพราะ from ฉะ the นั้น cycle ทาง of birth บน just นิ like พพ him. านเนี่ย So the path of the มี fruits of อยู่แล้ว Nibbana ในตัวของเรา exists ไม่ได้ within อยู่นอก every one of us. It doesn't exist คำว่านิพพา externally. นปัจจโยโหตุ จึงไม่ควรจะขาดหายจากโลกใบนี้ไป เป็นเป้าหมายอันสูงสุด So we should be aware แจ้งเห็นแจ้งแทง of our true goal, which is Nibbana. ตั้งเป้าหมายอย่างนั้น ส่วนการจะไปก็ต้องค่อยๆสั่งสมบุญกันไป And to reach it, สัก we วันหนึ่ have ง to เมื่อ accumulate มีเต็มที่ perfections. แล้ว One ก็ day, หลุดพ้นได้ when our perfections are to the fullest, จาก we ภ will พ be สาม free ก็มีอายตนะ from นิพ the พาน three realms, รองรับผู้ที่หลุด entering Nibbana จากภพทั้งสามสามวัฏสงสารนี้ to be free from the อา cycle ย of ต birth. นะนิพพานนั้นมีอยู่ Nibbana เป็นที่อยู่ exists. ของธรรมกายอรหัตผล It's where หน้าตัก all the 20 วา Dhammakaya สูง bodies 20 วา stay ใส there, บริสุทธิ์ 20 wa in breadth ไม่ and มีกิจ height, อย่างอื่นที่จะต้องทำ clear เพื่อ and จะเข้าถึง pure, สมาบัติสงบนิ่งอยู่ภายใน doing nothing except being ค peaceful. วามรู้นี้มีเฉพาะในคำ This สอนของพระ knowledge สัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น exists only in the teachings of the Buddha. ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญที่ได้เกิด Every มา one เป็น of มนุษ us ย์ is พุท meritorious ธ to ศา be สนา born as human beings, แต่จะมีวาสนา
And to know about Buddhism, หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการ but it ให้โอกา depends สตัวเองเนี่ย on you giving yourself a chance to practice yourself ใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง to still ใน the ตำแหน่ง mind เดียวกับที่พระสัมมาสั in มพุ the ทธ same เจ้าทุกพระองค์ position that ตรัสรู้ every Buddha เรา attained ก็สามารถ enlightenment. บรรลุธรรมตามได้ We can ตาม also กำลัง attain บุญบารมีของเราที่ได้ enlightenment สั่งสมมา depending อย่าง on each น้อย individual's ก็ได้เข้าถึง perfections. ความสุขภายใน At least you gained เข้าถึง the inner happiness, ที่พึ่งภายในที่แท้จริง the true ที่ inner จะเป็นที่พึ่ง refuge. ที่แท้จริงคืออะไร มีลักษณะอย่างไร You จะ know ได้ what ไม่ a หลง true ตาม refuge ทาง is ของ like, ผู้ไม่รู้ทั้งหลาย ในยามที่ชีวิต so that you will be มี not, ความทุก you ข์ will no longer ประ be สบความ ignorant. ทุกข์ประสบ You ปัญ won't หา face ต่าง life sufferings ๆ ที่ and ผู้รู้ทั้งหลายแส challenges. วงหาภูเขาบ้างสัตว์ประหลาดต่างๆบ้าง Many people try to ต้น seek หมาก the ราก true ไม้ ภู happiness เขา in เหล่า the ทรายอะไร forests, ต่าง on ๆ ก็ mountains, ว่ายกันไปเรื่อยๆ ด้วยความไม่รู้ without ที่ knowing ขอ exactly สร้าง what to เทพ find เจ้า or ขึ้น where มา to find it, ว่า or worshipping มีลักษณะอย่าง something นี้ ชื่ that's ออย่าง created นี้ by man. ถ้าเคารพนับถือแล้วจะช่วยเราให้พ้นทุกข์ได้ เป็นเทพเจ้าหรือพระเจ้าที่มนุษย์สร้าง ซึ่งตราบ Something ที่พระเจ้า that's สร้างมนุษย์ created by man. ความจริงมนุษย์สร้างเพราะชีวิตมีทุกข์อยากหาที่พึ่ง เสร็จแล้วมัน We all ร want อ a อยู่ true refuge. ชีวิตก็ยังมีความทุกข์อยู่ ก็หาทาง We ดู still แล suffer ตัวเอ in ง life, บอก and เป็น some ความประ people สง try ค์ to console themselves เป็นความประสงค์ของเทพเจ้าองค์นั้น by องค์นี้ว่า believing คือไม่รู้ว่าจะ in ตอบอย่างไร something that's not true. แต่ความจริงชีวิตมีทางออก But เพราะ there's a ที่พึ่ง solution ที่แท้จริง อยู่ภายในของก of ลาง life ทุกคนในโลก because the true refuge is ใน within ตำแหน่งเดียวกัน every คือ one of us วิ in โส the ติ same ปาฏิหาริ position, ย์ฐานที่ 7 and that is the ได้ seven แก่ base at พ the ระธรร center ม of the กายใน body, ตัวที่ which ใส is Dhammakaya บริสุ body ทธิ์ within, เกินความใสใดๆในโล the ก body that is as clear, ที่อาจจะเทียบได้แค่ is คำว่า clearer อรหันต์ than anything else on เป็น earth. ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว จึงเรียกว่าพุทธรัตนะ It's called Puttha และ Ratana, ในกลางพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะ เป็นกลางแห่งความรู้ and there's ที่ทุกพระองค์ Thammaratana ทรง at the center of that. อยู่ในตัว กลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะที่สอง And there's Sankharatana at the รัต center นะทั้ง of สามอยู่ Thammaratana. ภายในตัวของเราได้เอง The three Ratana เช่น are เดียว in กัน our คือ bodies ศูนย์กลางกาย at the ฐานที่ same 7 ของม position. นุษย์ทุกคน That ใน is โล the ก seven base at the center of ถ้า the หาก body. ว่าไม่รู้ว่ามีเมื่อมัน But เริ่ a ม lot ต้ of นก็แสวง people หา are ที่ not พึ่งตาม aware ความเข้าใจ that they're there. ตามรสนิยมของตัว So they try ยิ่ง to ประสบ seek ปัญหาจิต happiness ก็หา somewhere else, ทางคลาย คลี่คลายปัญหา to try to solve their เห็นเขา problems ทำกันยังไง externally, ตามกันไป following other เห people มือนเขา before ตา them, บอดก็ควักลูกในตาทิ้งตามกันไป เช่นไปดื่มน้ำเมาดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเป็นต้น they ให้ take มันเพลิน refuge เพลิน in consuming ต่อไป alcohol, ชั่วคราว gambling, คราวแต่เป็นวิธีการ with แก้ปัญหา temporary วิธีการสร้าง enjoyment. ปัญหาชีวิต But by ให้ doing กับ that, they ชีวิต create เรา more ทุกสังวร problems. ไม่อาจที่จะ So ดับทุกข์ได้ they still และ have ยิ่ง life ลาจาก sufferings, โลกนี้ไปแล้ว ยิ่งทุกข์ทรมานหนักเข้าไปอีก and it's even เพ worse ราะว่า when จาก they วัน pass นี้ away. ลูกทุกคนเป็นผู้มี Therefore, บุญ today, every มี one วา of ส us นา here has a lot of ให้โอ merit กาสตัวเอ and ง perfections, มา giving ฝึกใจ yourself ให้ a chance นิ่ง to practice your และ mind รู้ to be ตำแหน่งที่ still, พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงข to องเรา know that the true refuge อยู่ภายในตัวของเรา is within มรรค us. ผลนิพพานเวลาสมัยเป็นอากาลิโก ก็อยู่ Nibbana ในตัว is ของเรา endless. It's also ใน within ตำแหน่งที่ ourselves, ฐานที่ 7 ศูนย์กลา at ง the กาย seven ฐานที่ base, 7 at the เมื่อเรา center รู้ of อย่า the งนี้ body. ต่อจากนี้ไป Once we ให้ know ลูกทุก that, คน
From now on, let us practice to still our minds at the center of the body by visualizing an object. Create an image as a landmark of the mind. That the center of the stomach is the seventh base. It could be a diamond, a clear diamond, or a clear ice cube, or a clear Buddha image that you worship every day. Or you don't have to visualize anything if you're confident that your mind doesn't wander to other thoughts. And slowly place the weight of the mind softly, gently, and comfortably. Take it easy. Don't have the desire to see anything too much. And maintain your mind to be still with a mental mantra. Recite it mentally and softly. Samma Arahang. Samma Arahang. Samma Arahang. Maintain your mind like so continuously until your mind stops. Maintain your mind. May your wishes come true. May you attain the Dhammakaya body within. Let us meditate in silence for the remaining time.
สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอะระหันตานันจะเตเจนะรักขังปันธามิสัพพโสเตอัตตลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตสา สาธุ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคาร80 ปี Next, we will have the ceremony to offer donations for 80-year หลวงพ่อธรรมชโย building. The offering saying will be led by the representatives from our community. ธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังมะยังพันเตอิมังมะยังพันเตอสีติวัสสกาเรอสีติวัสสกาเลธัมมชยัสสะธัมมชยัสสะมหาเถรัสสะมหาเถรัสสะปูชนัฏฐายะปูชนัฏฐายะอาคารังอาคารังสัปปาริวารังสัปปาริวารังสันเลคะปะติปันนัสสะสันเลคะปฏิปันนัสสะภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะนิยาเทมะนิยาเทมะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมังอิมังคารัสสะอะคารังสัปปาริวารังสัปปาริวารังปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีคารตังทีคารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ Venerable monks, all of us would like to offer 80-year หลวงพ่อธรรมชโย building together with other offerings พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ to the monastic community เพื่อการอบรม for ordination functions และหล่อหลอมพระธรรมทายาท ขอพระภิกษุ may the monastic community จงรับ accept อาคาร this 80-year หลวงพ่อธรรมชโย building หลวงพ่อธรรมชโย พร้อมด้วยเครื่องบริวาร together with other offerings ของข้าพเจ้าทั้งหลาย from all of us เพื่อประโยชน์ for the benefit เพื่อความสุข happiness เพื่อมรรคผล and attainment of Nibbana แก่ข้าพเจ้าทั้ง to all of us ตลอดกาล forevermore สาธุ ลำดับต่อไป
เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน Next, we will have the ceremony to offer midday meal to the monastic community. กัลยาณมิตรอภิชยาขุนวิชิตและกัลยาณมิตรวรวรรณทองแดงเรียนเชิญครับ อิมานิมะยังพันเต อิมานิมะยังพันเต พัตตานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ สาปาริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ อิมานิ อิมานิ พัตตานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ สาปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีฆรตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ นิพพานายะจะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ Venerable monks, แต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย all of us เจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย would like to offer ถวาย ภัตตาหาร food and drink พร้อมด้วยบริวาร together with other offerings พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุ to the monastic community. สงฆ์ ขอพระภิกษุ May the monastic community สงฆ์ จงรับ จง accept ภัตตาหาร this meal อาหาร พร้อมด้วยบริวาร together with other offerings พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า from all of ของ us ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ for the benefit, ประโยชน์ เพื่อความสุข happiness, สุข เพื่อมรรคผล and attainment of Nibbana นิพพาน แด่ข้าพเจ้า to all of แด่ us ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนาน forevermore. ตลอดกาลและนานเทิน สาธุตั้งใจรับพรพระกันนะ Be prepared to receive the blessings from the monks. Unite your mind to be at the seven base, at the center of the body. Think of all the merit you have done today, the merit that we intend to build 80-year หลวงพ่อธรรมชโย building, the merit of food offering to the monks, including the merit of meditation practice. Unite them to be the pure merit sphere at the center of the body. It will bring happiness to your life. And think of the people you owe gratitude to, especially the teachers, especially คุณครูแม่ใหญ่ Make good wishes to express gratitude to him, for him to be free from sickness and to have endless happiness, and think of all the relatives to be included in the merit sphere, and make resolution for them to be successful and happy, including ourselves. May we be successful in everything we do. To have prosperous life. Still your mind at the center of that merit sphere while receiving the blessings from the monks. ปริปุเรนติสากะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัมภโรวินัยสตุมาเตภวันตุ
วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัยชันตุสัพพะโรโควินัยสตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัยชันตุสัพพะโรโควินัยสตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารธรรมวันตันติอายุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังพระรัตนังตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกายตยานุภาเวนะชินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเตอวมังคลาสันตุอายุวัยตะโกธนวันตะโกสิริวัยตะโกยสวัยตะโกภรวัยตะโกวันนาวัยตะโกสุขวัยตะโกโหตุสัพทุกขโรคาภิยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัยสันตุจเตจัสสะชยสิทธินังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะภวคังวุติจะยสวาสัตวายสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติตุเตภวตุสัพพมังคลังรังคันตุสัพพเทวตาสัพวัฏธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต สาธุ Let us pay homage to the triple gem together. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะ
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Bow. Putto me nato. The Buddha is our refuge. สวากาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนะมัสสามิ Bow. Thammo me nato. The Dhamma is our refuge. สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ Bow. Sankho me nato. The Sangha is our refuge. May I invite everyone to pay respect to the presiding venerable and the monastic community together. Bow. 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 อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลาย May all your good intentions and wishes be successful. เป็นตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวง จงเต็มบ May ริ all บูร your ณ์ good thoughts be complete. ปนรโสยถา ดุจจันทร์ในดิถีที่15คือจันทร์เพ็ญ Like the full moon. โชติรโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเธอ Or like the crystal sphere. สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธาน May I invite everyone to pay homage to the Buddha image together. Bow. Bow. Bow.